Мэндээ, би Эржэн Соборова. Бидэ мүнөө буряад заншалтай «Сэлэнгэ» кафе соо байнабди. Гурбан шэнэлэгдэнхэй бага, ехэ һэеы гэрнүүд оромсоор буряад маягтай зураг гоёолтонуудаараа анхарал татана, нюдэнэй хужар болоно. Эндэ гэр бүлөөрөө амтатай хоол барихада, баяр ёһолол, уулзалгануудые эмхидхэхэдэ ехэ зохид байна. Олоной дуратай бууза, хушуур, дотор, һугабша, замбаа ехэ гоёор зохёон табигдана. Буряад, монгол, Европын эдеэн булта заншалта жор рецептээр. Юуниинь эгээл һайхан бэ гэхэдэ, айлшад буужа ерэбэл, үндэһэтэнэй оршон байдал, аятай зохид байдал, амтатай эдеэ хоол хуу нэгэ газарта байна. Хэрбээ энэ видео танда дайралдабал, оршон үеын загвартай аятай зохид «Сэлэнгэ» кафе заатагүй морилогты. Бултанда дурадханабди.